Hello, happy Friday. Tuni pen thu tuamtuam zong gen nuam mah maw, ahi zongin ah thu tuamtuam sangin ah lungdam kohna tawm maw, lungdam kohna le Pasian pen a lamdang, Pasian pen huhpa Kha Siangtho ahihna maw, ko innkuan tungah Pasian hoihna pen a thak a ka muhna uh maw, tua pen hiah online a om khempeuh tungah lungdam kohna mate Pasian tungah ahi zongin ah tua nei nuam ci ni maw. Ina a thulu kong gen dan ina ka pa pen gammang maw, gammang ci ziau ni. Ok, ok, ina ong gen ning maw. A masa pen ka u ten Kawlgam a ten ka innkuan group va line khak e. Ong khak ina i pa pen zingsang a si i banga si gal pai hi na, tu dong tung nai lo. Omna la kithei lo ci dah a lua hi ta, koi ci kan ding ci la thei lo. Ca ei zong la hi taka a mi tak cianga i cihna ding kithei tuan lo e maw. Thei tuan lo ina online khawng a Facebook a hi lu piau cawng ya ding cih dinga la banga le a zan nih zan thum la hi nai sam lo cih dan teng tawh maw. Koi dan a le ai kile mel thei te inn khawng khat khawng a na om ai tam cih dan khawng tawh songsan phot ding cih dan tawh ki om ci nei maw. Cih dan hi na a paizia pen maw, a paizia pen, a thu paizia pen hi le ka pa pen hi i Kawlpi a maw, tua Emmanuel, Siamah Ngaih Lun thei di ve hang maw, Siamah Ngaih Lun in a nau pen tu laitak hi US a i Dim Tawng a cih pen maw, U Dim Tawng pen ong nusia e. Tua i cianga ka pa pen tua taka pen i ka Pu Tuang tawh a pai, ka Pu Tuang ina ina ong zaw ina amau tua taka sigal ci ding maw, tua a handal koi dana le khat hi. Tua teng zong hoi khiam keng ina comment a bel maw, ka U Thang, Sia Ngaih Thang in a tin maw. Tua a pai hi na, amah zingsang lama a pai hi na, ka Pu Tuang ina ciah ta ni a cih cianga ka pa pen ciah nuam nai lo hi se ve. Ka pa pen ciah nuam nai lo. Ina inn pen a kigamla hi lo, i hang ka Pu Tuang in pen amah pen cycle tawh ong zot hi na. Ka Pu Tuang a ciah nop tak, ka Pu Tuang a ciah ding ciah ka pa ciah nuam nai lo, khawl lai ina kei le kei ciah lel ning ci. Taka zaw ciah thei ding mah e, inn a kigamla lo a paipai ngei na mah maw. Tua hi na, a hang a ka nu ten pen ka Pu Tuang mah tawh a om om sa lele, ka Pu Tuang mah in ong kha ding sa lungmuang phiuphiau. In ta ciang tua dan hi kei a le zong ka pa pen tua dan khawng a a gei a vak ciang khawng a hi le tua a gei khawng a pai le pen bel i ka Pu Thang Mang te ci dan a veng khawng a om e maw, a hawh nading ka nu neu te ci dan a gei khawng a om ai cia tua khawng a hawh le pen nitak khawng khawng a amau ong kha thei zel le ka Pu Kap Pi te kiang khawng a hawh ciang hi le tua dan ai ciang a lungmuang lele. Tua le nitak ong khuang mial dek pet ciang nitak lam ciang a, nitak lam ciang ci maw, lung uh hi maw ai ciang a, phone a ho tak ciang a pen bel na pa pen sun maw a ciahna sawt pek a ciah hi ci. Maw a sawtpi a ciah hi ci. Ka Pu Tuang in la kei ka ciah ding a man kei khawl nuam lai ing ci ciang a maw. Ciang a i naupang la hi lo i ciah kua ki a na kai ding na ci uh na putek kei ta i ciah maw. Ciang i a ciah theih loh nang lampi la hi lo maw, a kigamla lua la hi lo i ciah ci ka Pu Tuang in a ciah san hi na. Tua ka pa pen amah le amah a ciah ci ei ve. A ciah sawt sut sun pek ang ciah hi a cih ciang a tua pan a lunghimawh pata. Tua pan a a pai theih ngei nading teng khawng ho. Kuama kiang a la pai lo. Tua ni sunsun pen phone keng lo hi sawnsawn ei ka pa maw, phone nei sam e maw. Ina tua pen a phone la len, phone la pua lo ai ciah kan theih nading om lo, koi ci ding ci lunghimawh lua. Lunghimawh lua maw, sun pek a ciah khin ci lai ciah koi ci ding ci tua le, tua ka u Niang i, ka u Phualpi Asia maw, U Man Cing a cih thei nute maw. Tua U Man Cing ina ka u Niang ho ina, na pa pen i Taikua maw, Khaikam veng a om ci hi, ci mawk. A koi dan a piang ci tua pan a i bang a dah bel, i dah na, dah la dah tua ciang a koi dan a tung thei cih pen kilunghimawh semsem e maw. In tua dan teng tawh hi na a paizia pen hi dan ci e maw, ka pa tawh zan ni ka kiho tak ciang a. Ina amah pen tua Siamah Ngaih Lun pen pan a a ciah ciang a pen sihtan a man, sihtan lam a pai ding tak ciang a pen ka um maw pen i bang a a lungzing mang hi lo dia, a kum zong 70 val hi maw ka i cia maw. In zing ina a huapi nga se lan teng khawng a ci pai mang in tua pan a ci to pai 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 mang dan ei ve. A thuam maw. A pai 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 tak ciang a In pai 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 mai in ah, a mi dot ding zong a lungsim ah om lo hiam a ci ta e. Zan ni la naupang dan a kisit kei ding ci la piang bang ding a mi dong lo ai kei le kei i, ka pawlpi tua hi, ai kei le ka min tua hi, ka tate tua hi, tuang khau in ci ve khong kici kei mai e. Ai hang a ama i hoi hem lot dia la kigen ngam lo a am hi ta mawk ai ca maw, mi dong ding cihte lungsim ah om nawn lo hi ta mawk ai ca maw. Tua pen amah pen a na paipai ciang a nitak khuamial kuan pian ta dan hi. Tua Khaikam veng i cih pen gamla mahmah ven ngaihsun ve maw. Pangpi veng pan ai maw. Pangpi veng pan a Taikua Kawlei khen Khaikam ngaihsun sin uh. Tua teng a khe tua tung e ka pa. Tua i tak ciang a i a lai ka ngaihsut uh ciang bang tun i nuih seusau hang kidah peuhmah e maw. Kidah peuhmah e. Ina tua a na tung ciang a hi dan ciai ve amah pen, tua ciang pen a lungsim ah i lampi a pai na mi inn khat a lut sawm maw le khat ci baw. Oh, sai khat ah, sai khat a pai, a pai tak ciang a pen, pai na mi kiang a pen ci tua ciang miuh ti ziang kha un na ci dan ci va aw. A cih tak ciang a nitak tai ciang a khuamui kuan tai ciang a kuamah pen Kawlpi pen i theih dan. Mate kuamah vak nuam nawn lo ai ca kikha nuam lo dan hi. Tua lam na na om kawikawi maw. E hi dan zong kikha nuam lo ding ci ni tua ka ciang tua kha nuam lo te a mawhsak di dan hi lo ai maw. Ina tua laitak a hi dan a pai kawikawi laitak a hi tak a maw. Tua i Sia Cin Mung i theihna, Sia Cin Mung amah bel ong nusia khin ta maw. Sia Cin Mung i a tanu Siama Cin No pen a lawmpa, amau pa, a lawmpa pastor hi na tua tak a, bang a, hiah, hiah Siama Cin No a ci maw, hiah a Facebook zong ong lak ning e. Ina Siama Cin No pen i tua ni pen amah zong a vak den kei hi lo ci. A tate na moh duh ci na tua a lei ding a tua a pusuah leh ka pa pen mu ci. Ka pa muh ciang a pen, aman pen, amah pen ka u Niang tua hiah Deih Vung nu ka u Niang tua Sia Lang Khai sang a Lai Siangtho sang kah khawm uh ciang a, ka pa pen thei pian e, a theih ngei tua kisunsa pian ina. Nang i Niangpi pa na hia, a cih tak ciang a. Hi mah veng e, nang kua na hia, ken la kong thei kei a ci. Tua le tua nu na, aw, kei pen maw, ka pa pen Sia Cin Mung hi, ka nu tua hi ci na na kimeih se dina. Pai o, ong zui o, ka inn vua maw, ka inn vua ong giak in hi khawng a pen maw. I tu laitak pen mate i gam buaina tawh mite in zong zin khawng inn giak ding a zong kuaman maw. Mi a kideih mengmeng lo maw, ina, zan la hi tai ciang kikha thei lo ding, ka inn ang giak in ci na, na sam maw ke. Ina hi mun ah ken lamdang sa lua e maw, a zenzen ina, hi Siama Cin No tawh na kimu kei zenzen leh. Hi in na kimu kei zenzen leh, ka pa in la ka phone te uh la lot ngah lo e. Na theisiam un a, ka pa in la phone te la lot ngah lo i cia, min koi dan ang kansak mawk ding. Tua hi tak ciang ina, i zan thapai maw, i bang a, ko zong bel lunggim ding ci ni maw, ka nute a diak ina Kawlpi a omte lunggim dan ding, kan nang kithei lo ding. Maw, cih dan hi mawk ina, Pasian ina pen khat veivei cia ina, Pasian pen maw, i haksat ciangin a, a Pasian ngiat van panin a hong paikhia hi lo. A Pasian ngiat, a vantung mi ngiat pen hong paina i khut hong lenna hi pa kei maw. Pasian in a, ama i tangin a ka pa hong kepsak dingin a maw, hiah Siama Cin No te innkuan maw. Na musak, Siama Cin No na musak, na pusuaksak, a tate na moh khong na duhsak e. Tua hi manin a Pasian pen om ngiat hi maw. Ei teng huh ding khat veivei ciang en i u, i unaute khong bek sakha e. I laigui zom khong bek sakha e maw. Ahi zongin a Pasian in kisam a sak ciangin maw, en pen hong huh ding i gei thiktek a, en hong huh ding pen i gei thiktek a te khong bek sakha e. Ahi zongin Pasian in na sep nop ciangin a, a gamla penpen a tengte zong Topa in hong zang thei. Tuni in a bang hangin a hih vai hong gen sehseh ka hiam cih leh, Pasian pen om ngiat hi maw. Pasian pen mun khempeuh ah om ngiat. Tuni in ah hih ka pa i a gammanna tungtawn in ah maw, Pasian in kei zong a thakin hong hopih hi maw. Kei tungtawn in zong leitungah khat kia a om zong om thei a, unau tampi om hang mun khat ah khat kia zong a om thei, unau om lo khat kia zong om thei. Ahi zongin ah ei hong huh ding pen maw, i unau i sanggam bekbek ding hi lo. I gei-a pen bek zong hi tuan lo. Pasian in na a sem nop ciang a Pasian ngiat van pan hong kum hi lo a mate. Ama tangin ah ei hong it ngaungau ding, ei hong vei ngaungau ding, ei tawh a kituak lian ding a hun lam a zekai lo Pasian in ah mi nei ngiat hi. Pasian in ama mite ei hong huh dingin ah zang den ahih manin ah maw, tua pen a lungneu. I haksatna khat peuhpeuh a om ciang zong maw, lungneu pah kei ni cih tua leh Pasian pen om takpi hi cih. Ko innkuan pen Pasian i aituam it ngiatte. Ka pa in ah ka neu vua kipanin ah zingsang nai 6 sim in ah vantunga om kote Pa aw ci vantung thuhilh ka neu vua hong pantah in ah Topa hoih hi hong cihpih pen Pasian in a gammanna munah amah a huh dingin ah Pasian in a mite hong na sawlsak maw, tua hangin a tuni in ah Topa min a thakin ka phat ngiat hi. Pangpi veng panin ah Khaikam veng dong mate Taikua dong ka pa khe tawh pai ngaihsun le hang lampi ah palik galkap a nasiat mahmah laitak. Palik bang, galkap bang mun nih bang a om ci, tuate bel bangmang cih sam kei ci. A hiang ka pa pen koi dan a mate tua veng na tung hiam, bang hang hih ci ap hiam, a koi ci hiam ci a hang tuamtuamte ngaihsun le hang mihing lam pan tua hang hinteh, tua hang hinteh. A hang tampi om kha thei mah inteh maw. Ahi zongin ah hih sung panin ah Topa hoihna thakin mu ngiat ing. Inah, tua hi maninah Topa tung lungdam ing maw. Pasian inah a mite hong na sawlsak inah Siamah Cin No na muhsak mate. Aman hih pute khat hi lele na ci le zong kingah hi napi hin mate. Aw hih pen ka sangkahpih ngei mate, Niangpipa tawh kisun si e ci-in mate. Itna lungtang Topa in hong na guatsak mate. Hih hangin zong ka nuntakna maw, mite khong ka it semsem ding maw, mite khong ka hehpih semsem ding Topa in hong sinsak ngiat. Ka pa pen tu laitak pen a mel zong gawng e. A kum gawng inah pawlkhat ten guta nuam peuh zong na sa kha thei e maw. Ai kia le mi vakvai khat peuh zong na sa kha thei e maw. Ahi zonginah itna nei ding pen Pasian inah a mite hong na koihsak maw. Ka lungdam ngiat. Midang khawng hi leh tua tengah khe tawh a paite pen galkap ten thau khawng tawh a kap ziau ahi ve maw zana pen. Ahi zonginah galkapte lungsim zong Pasian in na kem mate. Bangmah thusit zong na thuak vet lo. Galkap mun nih bangah, mun khat mun nih bangah a om hang maw, khat bekin thusitna na nei lo maw, tua kem zong Topa hang vive. Tua khit tak ciang hinah tua tengah a omna kitheih ciang hinah pen maw. Ka lung ung nop ta e maw. Ong nop in ah ahi zongin ah za, bang ngaihsutsak ka hiam cih leh, ei kiangah sun in amau kiang zan ei ci a kei bang khuavak mengmeng le deihsak lua e maw. Khuavak mengmeng le deihsak lua bang hang cih leh ka pa pen, bang a, hih US khawng ong hawh lai-a zong pen amah pen ama lupna kilaih le pen a lum thei ngiat lo e, a uh thei ngiat lo e, ahih cianga a kua i ci tam maw ci ngaihsutsut pi e maw. Putek papi khat pen mi inn a va giak ding hi mawk e maw. Inn ah zan khawng ciang khawng ah a kua i ci tam cih lal khawng kingaihsunsak e. Hi zongin ah Ahi zongin ah Pasian in pen maw, amah pen nop taka maw, a lup nading, a khawl nading mate, ong na, a pia ding tawh Topa nung kimusak maw. Ka pa pen ka inn vuah ong leng la ngei ten thei ding e. Ka neu vuah kipan pen mi khat hong hawh le ka nu kiangah niangtui bawl o, niangtui bawl o ci den kei na. Mi pen a it ngiat e. Lengla khawng a deih ngiat hi na. Pasian in a hi dan in a. A gam man ciang lamet bei giah nading zong kawikawi na. Sorry ei guai. Kei kap sawm pel lo e taktak a. Ina maw. Mi a it mahmah khat pen maw, amah zong a it ding Topa nung na guan hi maw. Ina ka gen noppi pen a lungdam lua hi zaw i ngei maw. Zan ni bang bel Thanksgiving ni hi na, lungdam ni, Happy Thanksgiving hi na, hang ka pa omna bel kithei ta hi zong a pen papi khat, putek khat mate, khualzin hi lo a mate, a gam matna pan a mi inn a giak ding cih ka ngaihsut ciang a pen lungsim zong zaza nuam theih vet lo e maw. Ina, hihte hang ina mate, ko mahmah hi zong ina, ka unau una mate, ahi zong ina ong ente ina mate, mite tungah itna nei semsem a mate, a diakdiak in ko innkuan maw. Mi a lamsamte maw, a huh zo ngiat ka hih nading uh maw. Tua, Pasian in maw, ong deihna zong hi inteh cih khat ngaihsun ing maw. In bangbang ahi zong a bel, ngaihsun leng sih theih nading lampi hi maw. Kawlpi a tengten thei ding e maw. Pangpi veng maw, Pangpi veng pan a, Kawleih dong khe tawh tung hi maw ka hi ve. Pai, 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 nai 3 val, nai 4 sung bang pai, pai ding ahi ve maw. A phadawm a pen, tua a bang a kipan a pen, i kithei pak lo e. Amah a na mangmang khin lo tai, amah sun pek a a na ciah khin hi na. Amah pen a na mangmang khin, a lungam mahmah khin hi. Ka nu ten bel, ong ciah kik ding, ka pu Tuang in ong kha ding, ka pu Tuang tawh vak ai cia cih dan a na ngaihsut man hi na. Ka lungkham hun uh pen bang a tua zahpi a i a sau lo lo zaw hi lai maw. Ai hang ka pa ding ka ngaihsut ciang pen hehpih huai sa lua e. Ina, i it mahmah hang, i pa ahi hang pen a kihuh thei ngiat lo hi maw ka hi ve maw. Kithei lo hi phot ai cia maw. Tua hi ciang a, am hi mai inteh, Dena ka ci dan a hang tampi gen ni ci leng bel bang hang cih bel a hang zong tampi om thei, en zong thei lo maw. Ka pa pen lai at at khat hi napi in a, ball pen le laibu i pa a pua den hi napi in tua tak a phone number khat bek om lo hiam, ngaihsut huai e. A tate min khat bek gen hen la, Kau Niang bang siam a Sian Niang phualpi ei ci a, ci suk le Kawlpi dungah a thei lo tam lo ding ci ni ei mi sungah. Bang hang tua gen ding a lungsim a kilawng lo hiam cih khawng mate. Bang hang ei tam cih i leng tampi tak om maw. In tun men lawlaw se nang kia vak thei lo ding a kici phot hi ei maw. Khitui cih pen luang mengmeng kei mate, guai lungsim pan a luang hi la, tua bel ka pa ding ka ngaihsutna tawh a luang hi maw. In kidah man mahmah e maw, a si le zong hi zai khitui luang lo thei a kici e maw. Ina i muh ciangin ah mu kik ta, lungdam lua, ahi ziau tawh kibang mah, ahi zongin ah tua kikal ah pen mate nak kikhansa hi ve. A sin ngei pen thei ding, a hiang hi dan sin ding kua mang phal khang maw. Ina bangbang ahi zongin ah Topa hoih ngiat hi maw ko tungah. Tak hi tak ciangin ah tuni a hi dan in ah ong en theite zong no tungah Topa hoih hi, bang hang hiam cih leh ka thugen pen za thei lai, na mit uh tawh mu thei lai na hih manin ah no zong a nungta a dam lai maw. Tua hih manin ah i vek tungah Topa hoih hi mate. Ina hih ka pa i ong manna tungtawn in ah mate, den in ka gen mate, lesson tingkhansa ka ngah in bang a hiam cih leh ei ong huh ding pen i u i nau i sanggam bek zong hi lo thei maw. I theih ngei loh panin zong Topan a mite sawl in ah eite ong huh thei lua hi. I haksat hun ciang, i lungneu hun ciang, i biak Pasian pen ama pumpi tang ong tuaksuk hi lo a mate, eite ong kem ding, eite ong huai ding, eite ong thang pe ding in ah Pasian in mi mah ong sawl hi. Maw, tua hi manin ah, hiah Siamah Cin No kiang ka ci e, lungdam taktak ei maw ka cih leh, kei lungdam zaw ing, i ken maw, i tua dan a, i mi khat ka huh khak maw, kei ka lungdam zaw ci. Amah zong a lungdam mah in teh. Kei dingin ka kituat ciang zong mate, migilo a mawk ta hi lo a mate, putek lungam, lammang gammang khat a huh kha ding kei hi leng zong maw, angtang ning ka lungdam, ka khan khat ah tua dan a maw, na hoih sem kha dingin zong kei zong maw, mi huh nuam ing maw. Tua hi in ah Siamah Cin No zong, bang a, i ama gen zong thupi sa ing maw, aman kei zong mi huh kha lungdam ing ci. Ama tunga ka lungdamna uh pen bei thei ngei kei inteh maw, bei thei ngei kei inteh. Gen phapha leh, aman na en kei ziau leh ka pa koi ci tam. Ama i zan tungtawn ding pen ngaihsut haksa mahmah e. Aman ci e, hih ka veng vuah mate, tua dan in ah mi khawng kigiaksak mengmeng lo, zin zong kideih lo, bang hang cih leh mi pen mi hoih a i um maw hang, mi sia zong hi thei mate, mi genthei kineih maw, tua zong hi thei hi man a, kuaman zin theih ngei loh leng la hi zong kuamah kideih lo hi e ci. Tua kawmkal ah mate, amah tawh na kituah khak sese mahmah. Topa hoih sa ngiat ing maw, Topa hoih ngiat hi maw. Topa pen i haksat laitakin ah Topa hong huh o, hong huh o i cih zing zong thupi mah a. Ahi zongin ah nisim in ah Topa pen tu bang a kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Nisim in ah Topa hoih in ah i pulaklak pen tua a kisap hun ciang Pasian in hong zang hi a ci hi ngei. Lei in ah, lei i nuntakna genteh ni cin ah, sum i kholkhol pen mate, sum neih lo pi ah pek khat ta, pek nih ta i khol pen hua hun ciang, 100 hong phak ciang van a kilei theih mah bangin ah mate, i pulak Topa hoihna i pulaklakte pen tua i haksatna hun ciang Topa in ah aw honkhia ta ni ngei, amah a kem dingin ah ka vantung mite sawl ni ngei, amah a kem dingin ah va pai ni ngei ci-in ah a mite hong paisak hi mawk hi. Topa hoih lua mate, lungdam, lungdam ngeungeu ing e maw, Topa tung lungdam ngeungeu ing. In ah, okay, i lai piang ta ni e guai, kap nawn lo ding. In ah Thanksgiving vai gen seuseu nuam hi ing ina, ka gen nop pen thu nih ahi ve tuni, tua ka pa vai lungdam a ko ding le mate a piankhiatnate maw. Ina tua lungdam ko theih loh e. Pasian hoihna hi mana hi pen gen loh theih loh. Pasian hong tuak ina, amah dana hong pai a, mate, Siamah Cin uh a zanga ken a ngaihsun e maw, tua hi ciangin ka lungdamna tua hang gen loh theih loh ina tuni pen thu tuamtuamte ka gensa tua a gen sawm zong ngiat ina. Tua ciang Thanksgiving vai pen zan ni pen USA a Thanksgiving hi ina. U le nau neite, mate, bawng phate pen pawi cih khawng ciang kithei pha deuh e. Ai na, u le nau sanggam haute pen a sanggam teng va pawi hong bawl pah ziahziah. Ai na, a danga a kiho ngei kei zong un a, a kikawm ngei kei zong un a, pawi ciang pen kibawl bawl ziahziah maw. Ina, tua dan ciang i pawlkhatte leuleu cianga pen bel, banga khat kia i tak cianga mate, a kipawlpih ding om lo, lungneu cih dan zong om thei e. Ina hih Thanksgiving lian pen USA a pen gam miten zong pen thupi a sak mahmah uh, khual gamla pan zin teuteu ina family time a a zat ngiat uh maw. Tua hi man ina innkuan, mate, unau sanggam a a om theithei teng pen met i om omna kikaihtuah ding pen nak thupi lua. Tua hi man ina a kikaihtuah theite kikaihtuah hen la, unau neite kipawl khawm hen, unau nei, unau sanggam omten an ne khawm hen, beh le phung tawh omten om khawm hen maw. Tua pen khat kia a omten lungdampih ding hi hang. Tua ka gen ciang kei khat kia ka hih loh mana mate, nang feel kei nite ong ci kei vo. Kei pen hi lam sai, hi lam sai tawh thu a gen hi maw. Ina, mahang ci leh, tua bawng pha a na en ente zong khat vei ciang a bei thei e. Maw, tua khit tak ciang na, nang zong khat kia na kisak zenzen nang khat vei ciang na tu na ta tawh a bawng pha thei e. Ciang tua na en ente zong khat vei lai amau zong khat kia ta a na om hi thei e. Tua ina leitung ina ka cihnopna, mi gualnop le mi pawi bawl khong nang thanempih lo ding zong, mana luh lo ding zong, haza lo ding. Tua hanga zong nang thanem se lo ding ong ci nuam hi nge. Hih Thanksgiving pen i ci a dam a le kum khat khat vei ta ang tung toto lai ding e. Maw, tua dan ina, nang kia nei le nang kia na, tua ni na duh khat special khat bawl ziau ding e. Maw, ai na, na tate tawh le na tate tawh ding na, mite unau tua ci, tua ci, en se lo ding, leitung hi. Maw, ina, unau om gige napi ina, a bawl khop theih loh ding, a lauhuai hi zaw maw. Tuate pen i dahpih ding hi zaw ina, a ki-it thei dingte, a ki-it pen lungdampih ni. Tuate hang ina en thanempih kei ni a ci nuam hi zaw i ngei maw, ka gen nopna pen maw. Ei zong i hun hong tung ding, nang zong na hun hong tung ding hi ci, tua a gen nuam hi. Ei. Ok. Tuni bel kahna pian mah mit bawkin ka mel hoih kei. Maisak lo. Ina, ka pa thu tawh tawm hong zom kik ning maw. Ina, ka pa pen, amah pen, ka pa pen zatui khawng zong a sun hi ei maw. Ei Zogam ah le a yan ku a cihte ei ve maw, ka pa pen. Hi ina, ka pa i zatui sut bang pawlkhat ten na vet lo ci e. Nop a sa mahmah hi ina, ka pa pen zatui khawng zong sun, cidam nading thupi a sa mahmah khat ka pa ei ve. Tua ciah kei bang ka pa i lungsim teng pua ina hih ciammai khawng ka laihsana le ka gengenna pen ka pa kiang pana ka ngah hi ding ahi ve. Ka pan pen zingsang a thawh phetphet maw, tui so velvel, tui so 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 so, tua pen datbuak kikoih, tua pen hih dan hai nih bang a dawn mateng aman an zong ne lo, niangtui zong dawn lo maw. DK Sum bang hang gammang a hia siam a ci, a hang i theih lohpi, a hang i theih lohpi, amta hi lo dia, ci di mai lo dia. Ci dan hi na. Ka pa in pen ciammai i laihsa mahmah ina maw. Hih pen ka pa kiang pan ka ngah hi ding maw. Ina ka pa pen zatui khawng zong sun ina, mi khawng zatui a sut cianga zong mi zong dam ina, ama khut ma pen na ngiat lo ci nop ci e maw. Ina kei bang pen ka pan zatui koih ina, hih gilpi za khawng bang ken candy dana la ina, ka sangkah khawng ciang pua ina, a ne simsim i lai ngei ka neu lai maw. Tua dan a ka pan pen cidam ding thupi sa lua, an nek hun pongman ding, lup hun pongman ding, dailen hun pongman ding. Tua pongman hi teng pen ka pa i gen, zingsang thawh pan hi li teng pen ka pa i si ka nai ve ko ina. Tua hi cianga ka pa na pen nitak nai 3 ahih nak le ka nute kiang, an huan vo, an huan vo ci. Nai 5 le nai 6 kikal lai de, an ne ding, an ne ding, an thuk ci lian ka pan. Tua dan ka pa pen ka pa i sikan. Tua dan mah zingsang a thawh ciangah pen tui hai nih ta dawn ne. Tua hi a tui dawn pen maw. Gentehna in ah, a so phet khawng a datbuak koih den ka pan thei den. Zan nia tui suang kuan ahi vua, sawt vei sosak keu te, ci lian e. Tua hi ciangah, tui khawng sau veipi sosak kei leh ka pan thei. Sau vei so le lim dan ahi ve. Maw, ina ka cihnopna ka pan pen tua dan a tui pen, a tui lum hithit hai nih bang a dawn khit tak ciangah pen, breakfast khawng ne pan e. Tua dan a dawnna pan a zong mah pen sungman suak ve. Maw, tua hi ciangah, hih ciammai pen ka pa kiang pan ngiat a ka lak. Maw, ina ka pa na bang thu hong hi diam cih leh. Ka pa na, ciammai i, lumu i, pinya i, sipua i, a cihte a man pen. Hih TV ah nai 8 ciang TV pan a ting le ding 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 cih na. Pinya i u ti chet le ye, sipua i u ti chet le ye cih dan thiam hi vet maw. Hih Kawlten a yi, a yi, a yi a cih lak panin ah tua teng thupi sa ve ngaw ci e maw. Tua cih na, tua cih dan man lumu yi pen. Leitung a haksa mahmah pen mihing i hi a le pen lumu yi ei ve a haksa mahmah mate. Khat le khat kizopna communication hi pen haksa mahmah. I it ding khat, a kit hoih tak i ho ding khat, va ho lo in ah va hih kha le hang la, kiminsia. A val in ah kamsiam in ah mi khat va ho kha leng la, ong ngai maw, a bang cia le. Tua khit tak ciang in ah, amau lungsim dan in ah va hopih khiam siam kei leng la, ong simmawh ta kei, ong haibawl maw le, cih dan e. Tua ciang hih lumu yi pen thupi, cih taka thupi pen, ka pa in pen, ka neu vua kipan ong hilh ngiatngiat e. Lumu yi siam nong sak kei ua le zong ko pen. Tua ciang hi ta, ka pa nong hilh kei le bang, tua sang siam lo zaw lai ding e maw. Cih dan in ah, ka pa in pen, hih dan lumu yi, cih khong mate, sipua yi, cih khong, thupi sa lua, sangsia ka sep cila, man thua aw. Sangsia ka sep cila, ka khasum 8000 bek ahi ve. Kha khat a 100 khol lo ung ci na. Haksa mahmah, ahi zong a pen. Ka pa nung cei ciang a, sawma khat ding ka khen khit ciang a, tua ka sum ding 100 khel ngin a. Tua ka khen khen tak ciang a pen. Suai bil bah bang ka lei zawh pen. Tua ka pa hang e, ka pan sum khol ung hi le. Maw, i cih dan a, en pen sum pen, a val ciang khol sawm pan e. Tua di lo, i khol sawm zah gen de na na, en a tawm i neih le pek khat ahi zong a, pek nih ahi zong a khol ding cihna hi ve. En sum pen i zat ma khol ding i cih ciang pawlkhat hi i khol ding om kei ci kha hi. Ken zong ci kha mai nge. A tawm hi lo, a tam kigen hi lo. I ngah zah lak panin ah, mate, sawma khat i khen khit tak ciangin ah, i zat ma in ah, pek khat bek ahi zong in ah, hamu bek ahi zong khol ding cihna, khol limlim ding cih a thupitna ci ni. In ah ka pan tua dan teng hi maw. Tua khit tak ciangin ah, bata i, Pasian biakpiakna pen ka pa in pattah ngiat hi ei ko maw. Tua hi ciangin ah, vantung a om kote pa aw cih bang, ken ka tate pen ka hilh kul nawn lo. Bang ci leh sasan in ah, in ah ka innkuan vua ka, a pu in a hih det ka pa bang ukzawhna, vangliatna cin a khut cih toh seuhseuh zezen in ah, ka inn vua hawh ten thei ding. Tua vantung thunget pen ka pan poster ngiat a bawl e. Maw, tua khit ciang Monday ni tua teng thu ngen ding. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday tua dan a thunget ding zaya koih zihziah e. Nunglam a Kawlgam ka cia ka gen dan ahi ve. Lei ka pa, ka innkuan un leitung bup a ding a pen thu pen Wednesday ni bang hi leh leitung bup a ding. Ei lo, Pasian nasemte a ding, ciang sangkahte a ding, meigong tagahte a ding, cih dan a khen ngiat e, ka cihnopna. Pasian in, ei lo, ka pa in ah, Pasian ka biak zia ding, ka thunget zia ding, ka pa in pattah hi ei ko maw. In ah, ka nu leuleu ciang a pen, kizen, cih taka kizen lam, ama lam bel dam gen ni la. Ka nu pen na sem kei leh a ci a na zo ding senza a kizen. Tua khit ciang zingsang thunget biakinn pai pen ka nu pen, ka neu vua kipan a piat lam kan thei nawn, thei ngei nai lo. Ciang ka nu pen a ci zong dam in ah, ka nu pen hih US ka leng zawh, ka leng ka pai zawh bang, lupna a lum in a ci na lua a ka theih khat vei zong om nai lo. In tua dan mah ka nu kizen cih taka kizen cih ni ka nu lai pen tua dan. Maw ka nun pen nasep lam hong hilh. Ka pa in pen hih mi tawh kizopna bata i sipua i cih dan teng hilh in ah. Nisim ka pa in thuhilh lak a bang om lai hiam cih leh, nisim in ah, lai ciamteh den ding ci. Ka pa pen thu ciamteh lai at lai at ahih ciangin ah ka khuapi suangzangte un ah ka pa bang pen lai at pu ci e. Ka khua thu uh midangte a ciapteh lo khempeuh a man ciamteh. Tua ciang tun zong ka khuatang thu at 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 ahih ciangin ah gawngcip gawngcip e ka pa lai at at. Ka inn vua pen ka pa bawl pen pen a tam dah dih ci kigualh zihziah, ci gualh zihziah. Kei bang, nunga Thailand ka pai a, bawl pen khat ka pa pia e. Ka pan a dangdang na tampi ka piak sang, bawl pen hoih mahmah khong pia leng amah nuam e. Tua dan mah lai ciamteh teh na ka nu zi pai in ah, sum 10,000 puasak zi pai nang, ka nun bangzah ciahpih kik dong. Tua ciang tuni Goman zi pai, sum 10,000 pua in ah, 3,000 ciahpih kik hi. Cih dan nangawn ah ka pa na ciamteh e. Ka pa thu ciamteh dan maw. Tuni Manthuah te nu ta, Sasan te nu ta Tuikhal pan hong ciah hi. Tua ni Yangon pai hi. Cih a vek a ciamteh. Kei ka theih loh khempeuh zong ka pa dong kik le man laibu a ngetsak. Cih dan in ah. Tua dan a ka pa pen maw, tuni ka pa a gam manna thu gen ka hih ciang a ama thu a gen hi ngei maw. Tua dan in ah, dena ka gen dena, inn khong a mi hong hoh ciang pen niangtui bawl ding, coffee milk bawl vo ci kei, i neu lai bang le coffee milk tho khat pen hai nih nih kisuah hi ven maw. Tua khong bang va kilei vau vau in a hong sawl in a lenglang pai ciau ciau tua khong bawl. Tua dan mah e, ama mi na hoh tak ciang a, ka nun zong ciamnuih in a, bangci niangtui om na ngahna khong ci thei zel e. Cih dan in a, lengla zong deih, mi zong inn ah, an ne ding, niangtui dawn ding khong a deihsak ngaungau ka pa maw. Tua hi in ah, a hiang ka pa pen i bang a, a lungtom e, a lungtom maw. Tua ka pa hong khualna teci ka phuah dan a, i min khong a, i bang a le, i mi hi le a tate khong a sap ciang, Kim cih dan khang e. A no sap ka pa bel tua le Manthuah ci. Khat vei ciang a, khat vei ciang i bang a le ka nu khong zong a sap ciang a, Vung Go Man khong ci e. Khat vei ciang Go Man khong ci na. A yang a la kingai lo maw ci lek na. Ia kingai dan uh zezen. Ai, kingai dan uh la tua dan e. A aw zol lo e. Tua ciang a ka la ka phuah bang, ning bang khum lo na tong suahte. Mate. Tua pen ka pa ka phuah ngiat te cia. Kei pen maw, i ka nu zong ngai hang i bang a le, ka pa ngai deuh cih pen i sang kei na maw. I koi ci ding i ya, i ka pa pen ka hehpihna suak pong e, suak pong ci ni maw. In ama la ka pa la i dam lo thei den e, dam lo thei den e cia maw. In kihehpih e, kihehpih. Tua khit tak ciang na ka pa pen in a, mi le i nu khong kimaingap zaw, i pa khong kimaingap zaw cih khat teitei om e. I nu le i pa bel i ngaihna kibang e maw. Ina kibang le ka pa maingap zaw na. Bang ci le, college ka kah maw, pasal nei khin, college ka kah khin nangawn ka pa ina, ni khat a 200 ta moh phung pia e. Tua tua ken sanpiuh ne zel, sabuti ne zel cih dan e ina. Hih ciang ka tunna pen maw, a dih kah pen maw, Pasian hang bel hi maw, Pasian bel nambat khat maw. Ina, ka pa ina pilna hong deihsak luat man hi zen ahi ve. Maw, ka pa ina Kawl i pasal ka neih khit tak ciang zong college kah aw. Ina, sang kah in, keiman hong thauh ning cih dan dong a maw, ka pa nong ci e. Ei, i sang siam a khawng i siaphang i khasum khawng zong a kilauh hi lo e maw. Tua dan ei ciang a, ka pa i hong deihsakna ngiat maw. Ka pa, ka nu, ka pa, ka sanggamte maw, tua hong deihsakna hang a kei hi ciang tung tua i cia kei a dia pen, ithuai deuhdeuh e maw. Ithuai deuhdeuh. Ha, koi a paina gam mang a ci ka pa pen maw, tua Emmanuel biakinn gei ah siamah Ngaih Lun i a nau pen hih USA ah hong nusia e maw, U Dim Tawng. Tua ka pa tua takah a pai, zingsang a a va pai pen, amah pen ka pu Tuang ka ci uh maw, tua i Ni Muang i lawmpa Kawlpi ah maw, ak tampi tak a zuakte, thei ziau ni teh, thei nu teh. Tua a pai hi na, ka pu Tuang in ciah ta ding a cih pen ka pa khawl nuam lai. Khawl nuam lai ai tak ciang a, ciang ka inn uh la tua zah pia kigamla hi lo ai ciang a, i ka pu Tuang in zong aw le ci ka pu Tuang ciah in a. Hiang a la ka pa pen a sawt lo a, amah a khe tawh ciah dan ahi ve. A ciah ciang a lam mang ai ciang a, sun a ciah pen na paipai, na paipai gam mang am mang in a, Taikua Khaikam veng na tung. In a ka nute in a, khak si e ci in a, a ho tak ciang a, sun pek ang ciah khin hi lo maw ci, tua pan a ka pa ko a man lam thei pan. A taktak amah a na mang pen sun pek a a na mang khin ta ci dan hi ei maw. Ahi zong in a Pasian thupha tawh maw, tua Khaikam veng a, Sia Cin Mung i tanu Siamah Cin No in a a vang, tua ni khelkhel ci e, amah zong a lamdang dan. Ka taten moh duh in a ka pusuah a le, i zip moh dei dia ka pai a le, na pa, banga ka pa dan mu ina, aman ka u niangpi thei tawh sang kah khawm ngei cia, sia lang khai sang a lai sia lo sang a kah khawm ngei cia. Tua pen niangpi pa tawh kisun ve aw ci na, nang i niangpi pa na hia ci na, hi mah i ngei na ci, tua pana aman ai nang na ciahpih sak e. Nitak tai cianga, zan tai cianga, inn lam a la kikha thei nawn lo ve maw, Kawlgam ci ni. Tua dan ina zan khat amah tua a na va giak e, va giak ina zingsang ciang ka ute an va la cih dan maw. Tua dan hi ei maw, a pat pana ngai thei lo te a dina, a tawpna tua dan ina. A mang hi mai lo dia, thei zo nawn kha ngei a hang ding zong. Na gim hiam ka cih uh le bel ka lai gim lua kisa maw ci kei cia, tua dan i zak ciang bel i kah suak lua hi ve. Zan ni bang ka pu tuangte tawh ci kei. Nang a limlim ina kei phualpi e zite hing. Tawpna phualpi e zi biakinn ang kha un ci le cin zong phualpi e zi biakinn a thei lo om lo di ven ci, kici kei e maw. A hiang a man tua dot ding cih khong a khua kam nawn lo hi mawk tai cia maw. Zong zong leng mun a ning cih dan khat ka lungsim a om ci. A hiang khuang mui pet tak ciang a pen bel i kei pen a gammang hi mawk kai ciang ka giah nading khat zong leng hoih ding ci na. Mi inn na hi dan a i na pai kawikawi dan hi le kilawm maw. Tua pana mun tua i inn khat pan pusuak ina i tua sai khat pan pusuak ina i ci pai khiat lian ciang a tua sama cin lo in na mu dan hi maw. Cih dan hi guai. Pasian ina ong kem mate. Pasian a thak ina a mu hi ung ei. Pasian ong tuak a a mu hi ung ei maw. Lungdam ei le maw, ong ngaihpih, ong ngaihsakte tungah lungdam maw. Ina hih kong genna pen, dena ka gen dan mah, Pasian in pen maw, a kisak ciang ina maw, sing le suang pen nak zat theih lua ding. Mate, Pasian ina, i banga, eite ong huh ding ina, mate, Elijah a huh ding ina, va ak nangawn a sawl mah bang ina. Mate, a Pasian ina, i ka pa a huh ding ina, amah ngiat, mate, amah ngiat, ong pai tang ina, a mite, mate, ong na sawlsak ahih man ina, Pasian pen om takpi hi, maw. Pasian pen om takpi hi, cih tuni ong lakkhia nuam, ong genkhia nuam hi ngei maw. Tangval pa speaking, aw, lungdam huai ei, damtaka kimu thei Topa thupha hi ven. Kimu thei kik maw, Topa thupha hi ven. Galkap omna bang mun nih bang a nawk hi ven, lun no tawl tak vak ei maw ci. Tawl luai nga ci hi. Lawhcing hih na la pen kei zong hoih sa lua, ka pa tung lungdam koh ka sa gawh a, ka pa mai-ah ken ka sak theih loh hang naute hih na la phuah ka saksak hi, hoih lua ei ci. Hi pen tua la pen ka, banga le i pate pen a tamzaw pen banga le ei Zomite pen a zite nangawn ong it ong it ing a cici lo ei ciang a, e tate zong ong it ong it ing cici lo ei hang ong it nau pen action tawh ong lak e maw, ong it ong khual ngiat uh e maw. Hi na, ka pa i pong taran khempeuh teng maw, tua ka gen a maw, bawi in ong phuahsak in ka lungdam ngaungau ei. Tua la pen mate pa a dam lai ten zong ngai tektek leng maw, i pate i itna khang semsem ding e. I pate na kinawh vo khong ci hang a pen a heh hi lo e. Mate gu nei lo amau a pen. Pawlkhat ta pen mate midangte i aw, midang, i lawm i gual ahi zong mi khat peuhte aw pen nem gikgek napi in gu om thei hang, i pate i aw pen khauh mahmah napi in a gu om lo hi se ei ve maw. Lawhcing siamah ci, hello, hello, hello. Luncing hi lua ei ci. Monica Sawmcing hi lua ei, Tuangpi lungdampi ing ei ci hi ven. Pa khong a kinei lo ek thei ven, khong na kikapsak ek le bang ci ding mate. Honpi nu amen ci. Nunglam bang tua pai tote khat a kikap ngiat ahi ve, kikap lum ahi ve, kikap lum in a hawk guam a kikoih ziau e. Nu deih hi mah ei, lamdang lua ei, gim peuhmah in teh nai vet lo hi ven. A tua e, u deih. Zamcing hong lungdampih mahmah ung ei, Topa hoih mahmah ei maw ci hi ven. Siannu kapkap kei ho, kei zong hong kahpihpih ing ei. Siamah lungtang khauhsak o, Topa hoihna na muhna hi zaw ei ci hi mah ei, lungdam ei Siannu. Nuamcing Milun, Topa hoih lua ei maw, cidamin in hong tung kiksak. Sosok pa, maidam ah Topan hong kembit ngiat hen maw ci. Amen. Andrew Hangpu, lungdam lua hang ei, cidam a tung kik hi ven lawm. Dimlo Sawmtuang, na lawmpa bek na gei am lo maw, kap nawn kei o, lungnop kei ci. Ka lawmpa pen maw, OKC pana ka lawmte nu ta teng ong giak uh e. Ena tua pen Gathering Praise a paipih e. Kei pen hiah lungdam ko nuam, live khah nuam ka hih cianga maw, ken zui lo e maw. Tua hi e maw. Ina kei kia ina om e. Donpi, kei zong ka khitui na luang hi ci. Angela Hoihnu, Topan hong kem na kilang lua ei ci hi ve. Nu Deih, Pasian nasepna taktak hi ei, lamdang mah ei hi ve. Donpi, Topa hoih lua mate. Cingno aw, Topa hoih lua si ci hi ven. Dimlo Sawmtuang, amen. Kap nawn kei o ci. Donpi, Topa lungdam luan khite nang hong phat zel ei ci hi ven mata. April Thangpi, kap dihdih kei o, bangci bang a mang a hia na pa Nu Thua a ci. November sia hi lua ei ci. Zini Dim, cika ka U Thang gam mang a hia ci. Zan ni, zan hal ni suak in ci ei maw. Tun kimu ta ei maw. Kap loh bang sawt zezen ina mit bang theih thuih kei. Hei San Nei Sok, lungdam huai ei, cidam a kimu kik hi ven. Cidam a kimu kik maw. Ina nunglam a te bang hileh a sisa a kimu kik ziau e, amau tua galkapte omna nem i pai lo ding a kicin, ka pa na tua khong a thei hi se lo, pai phiauphiau dan maw, ka i ve lawmpa pen maw. In Topa hoih ngiat, Pasian om ngiat, Topa bel tinten ni ci maw. Tua kong gen khiat nopna le ong kepsakte tung ka lungdam mate. Ina khat veivei ciang mate, lengla khong zong thusia lasia tawh zong kideih lo thei kha maimah inteh, mi gilo hi kha le zong kici kha maimah inteh, ahi zong ina mate, hoihtak ina ena mate, a mel en ina khensat lo a, a huhhuai takpi hiam cia mate, a huhhuai takpite a huh kha ngiat thei ding ina, i lungsimte maw, Topan a thak ina ong lawn nading, kei mahmah zong a thak ina Topan maw, itna nei semsem ding, mi huh semsem ding maw, tua ding ina ong bawl phatna ahi ngiat dingin zong maw, thu ngetsak vo. Leitung i nuntakna pen maw, tom lua e. Tun bang hileh i US gam zong lungmuanhuai het lo mate, lungmuanhuai het lo ai ve. Tun gam mi, gam mi lo zong kisai lo a mate, thusit kikna kinei ding mate. In tua laka pen banga i ciah khak mel zong a kithei lo hi ei guai, kilungmuangsak pheuphau ding hi lo. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam ong cih leh maw, ong kisit taktak leh maw, mawhna ong kizong leh mawhna nei lo khat zong ki-om lo ding hi ei guai. Na um uh hia tua ci leng? Bang hang ci leh, tun ei pen, hih pen kei ing mimal ngaihsutna hi, amau tuang sit ding ci tuan lo. Tua dan ina ong khaihkhia nuam taktak a ong sitkhia ding uh hi leh bel, amau bel thuman lo leh hih kumpi lama mate, a taya lote bel bek ding bel hi sam. Ahi zong ina khuahun hoih lo ina mate ong khaihkhia nuam, ciahsak nuam ina mawhna ong zong taktak leh pen a kipelh thei ding kuamah om lo. Kei zong kipelh thei lo thei. Bang hang ci leh, tungcil khawng a kipan a pen food stamp kine e. Food stamp kine ina an kat kine ina tua pen i gentehna na paycheck pen food stamp renew kuan ciang nasep a khiam khawng zong ki-om thei e. Aina, tua pen a kiman lo e a taktak a. Tua zong pen upadi i thu phauhna khat hi khin ta e. Tua a kipan a teisei ong sit leh pen thuman sitset a a om bel om mah inteh. Ahi hang tuni ciang nangawn dong mate, food stamp ne siau. Tua khit tak ciang ina income, OT kuan cih taka kuan overtime sem. Aina, a dang winngoi tampi zong a lut om zong a ki-report lo a a om khinkhian zong ki-om e. Aina, tua khempeuh teng zong i mawhna ai ve a taktak a. Upadi a thu phauh ta ai ve. Maw, in. Tun bang hih food stamp tawh kisai pen a zaw kik a om hi ei. Ei mi sungah a zaw kik li le nga om khin. Gentehna amau pen food stamp a renew kuan cianga nasep hiam cih taka khiam, pongman kha khat a nai 10, kal khat nai 40 a sem pen 30 khawng a koih khiam ci pe maw, an pei thang tua dan a hih mang ina, sum ngah lo ding a bawl ina tua tawh sia. Cianga sum pen food stamp pan i ngah khit tak cianga sem kik leuleu. A hianga report tuan lo maw. Tuate pawlkhat pen ki-en kik e tun. Amau zong bel mi khempeuh a en lo ai ve. Mi khempeuh hong en kik leu zong kipelh, a kipelh ding kitam lo e. Ina tuaten pen tun sum a zaw kik ai ve. Pawlkhatte food stamp ne lai ina 500 lak pana kha khat a 300 ta lusak ina 200 pen tua a khemna a leiba uh. Pawlkhat bang 3000 a loh ding om ai zia tua pan dok. Pawlkhat leuleu cianga food stamp ngah nawn lo. A hianga bill dana kha khat a 50, 200 ci dana a pia kha om ai ve. Tua hi cianga food stamp i siauh ciang zong maw huai ham kun lo hi ei guai. Ei i ngah zah ding mah ngah nading vaihawm ni. Ciang food stamp ngah nading a lam tuamtuam tawh vaihawm a lai khong a tuam bawl dah ni. Pasian thu umte i hih tak ciangin a maw citak ni ei guai hite ah maw. Citak ta ni maw, hanciam ni. I ngah ding zah, ei ngah ding zah i ngah nading a pen hanciam ding. Ai ha, ei i ngah zah ding ahi lopi mate, a tamzaw i deih manin ah maw, laite tuam bawl a khem bawl kei ni maw. Tua pen kinungzuih kik hi. A Pasian thu zong nambat khat in ah ang ci nuam, ang gen nawn kei ning. Pasian thu pen sang lo khin ta. Pasian thu ci zo lo liang i hih leh zong leitungah i thuak ding bekbek zong dahhuai khin ta maw, ka cihnopna na telsiam un ah. In, hih tawh kisai khat vei ciang ang dam gen kik ning ei maw, lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah ei ngah ding khuaitan val ngah sawm kei ni. Tua dan a a ngah khin tampi takte kinungzuih khin ta, a zaw zong tampi tak om khin hi cih maw, tua ang gen nuam ing. Tua khit ciangin ah zaw deuh in ah pen hih ticket khawng i ngah ciang kum 3 ah i record bei lo hi ei maw. Tua hi ciangah green card zong ngah nai lo a, ticket khawng i ngah a le pen hong dahhuai mahmah ding. Tua khit ciang hih zu cih khawng zong pen nidang sangin ah a muh khauh zaw ahih manin maw, Kawlte i sagap hong pen hoih lua e, bang a le mau le mamu ne, mu le mamau ne. Tua pen hoih ci taka hoih e. Hih pen en zong hih taka i zat semsem ding e. Kawlgam sang hih taka thupi zaw lai. Tun pen gentehna in ah nang speed hat pian a na pai pen na dawl lah tawmcik hi napi din, amau hong dak phei din ah zu nam nai ciangah hong sit ding. Na zu namna muh khat, na speed valna muh khat, muh nih nei ding in ah court khawng pai ding, sum pen liau ding, na kamsia le thong khawng kia ding hi lai. Tua hi ciangah zu ngawl vo cih pen ken hong kham thei keng maw, a meng zong hong pia thei keng maw. Bang hang cih leh zu zong dawi danin zong mu tuan keng maw. A duh ta ding a, a duhte nong mu dah dih ve. Tua hi ciangah mau le mamu ne, mu le mamau ne, tua saung poh pen zang ciat ding maw. Bang hang cih leh zu bek hi lo e, i gen ciangah pen a hoih lo tampi tak om ai cia, tua hang dawi muh keng ka cihnopna tua e maw. I pumpi a dingah hong nawngkaisak le phattuamna hong pia lo khempeuh ei a ding i gal ai cia, zu bek i cih leh kicing lo e maw. Ka cihnopna hi. Tua ahih manin ah a duh ngeungau, an duh tui duh a duh valvalte in ah maw, na dawn phial uh le zong mawtaw peuhmah na hawl kei un. Gamdangte, midangte na maw, a duh uh le dawn ai ve, party puai khawng a pai. Hih ka gen ciang zu dawn ding a kithapia hi vet lo hi maw. Pai hi na amau Uber khawng sam ziau e. Ei mite pen tua hi lo, amau men ha, kei na leng vavan palikte khawng kidelhsak liang. Tua dan ding hi lo e. Maw, na duh mahmah uh a le zong Uber khawng tawh ciah mai ding e. Hi thei a le pen bel dawn ngiat loh ding hi ziau, a hoih pen maw. Bang hang ei phattuamna hong pia lo dingte dawn lo ding, Pasian in deih lo hi ven. Mate, Pasian deih lohnate pen i hanciam zawhzah hanciam ding hi ziau. A zaw deuh in ah papite bang ngaihsun leng, ei hih dandan i taten hong bawl dingin na phal uh hia? Na phal kia le dawn nawn lo. Tua le tangval laite, tangval zu dawn dawn cih khawng nungakte nong ngai ding sa na hia? Ngai lo dih ve. Ai na. Tua ahih manin ah Pasian hong bawlsa i pumpi ngiat zong siangthosak ding maw, kisam sa mahmah hi. Pasian in a tate haksatna sung mah pan hong ompih in hong honkhia ahih lam kitel semsem ei. Topa hoih lua, a tawntungin i hawhna i vakna ah Topa in hong kem tawntung hi cih zong tel semsem hang ei. Topa tung a lungdam, Topa tung lungdam lua hang ei ci. Joseph Tuang hi mah ei, U Tuang maw, hi lua ei. Ina Topa kepna om kei le pen ei zong lung ama a i mawtaw khawng hiah tawmkhat hekkhial ziau thei e. Ina setkan khat hi zen ei guai i tuahsiatna maw. Tua ahih maninah setkan sima hong kem Topa hi zen ei. Nunga ka biakinn vua thugen hong paipa khat i thugen pen maw ka tabaw ciah mahmah khat bang hiam cih leh, tuni bang Friday hinah ko Seven Day ta dinga pen kigin ni e. Maw, kigin ni hi na, a man pen kigin ni, ni day, ai na, kigin ni pen deih keng ci. Kigin setkan ci. Bang ci leh, setkan sima i kigin kul hi ci e. Na tel siang uh na. Tua hi mena, setkan sim thupi ai ciangin a maw. Setkan sim mah ina mate. Topa hoihnate lungngai a mate. Topa ang kepna tawh hi ciang tung hi zen i nga maw ci a maw. Lungdam a ko thei siamsiam leh Pasian om ngiat hi. Pasian ina i kisap tak ciangin a amah lian ong kum bang mah ina ei ong huh ding, ong kem ding ina mi khat peuhpeuh ong sawl a, tua mi in i sanggam zong hi thei mate, i beh i phung zong hi thei. I beh i phungte om lohna nangawn a midang khat nangawn a zang thei Topa hi ci. Tuni ina ka pa i mangna tungtawn ina ka pa ong nam, ka pa a honkhia ding ina Pasian ina mate ama i mite ong sawl bang ina tuni hih ong ngai, hih ka thugen a ngai a za mi khempeuh i haksatna tungtawn a Topa ina kul le kitangsam bang ina ong huh ding ong pia ngiat hen la, ei zong mite a huh zo ding ina lungsim hoihna, Pasian zia le tong lungsim a nei ding ina kei le ka innkuan, ko unau mimal le ong en mimal kim Topa in a thak ina thupha ong pia ngiat ta hen. Lungdam ei maw, ka genkhelh om a le ong na maisak vo. Cing nei le, bye bye.